Билигин биһи Ил Дархаммытыттан Айсен Сергеевич Николаевтан бэйэбитин интэриэһиргиир боппуруоспутун ыйытыахпыт. Сазонов Мирослав Чурапчылова киһи санаатыгар, инникитин ханнык идэлэр сахабыт сиригэр быдан наадалаах буолуохтарай? Мин санаабар бу хайаан даҕаны бу идэлэр наадалар диэн киһи кудута куйдура сыыһа. Билигин республика даҕаны Россия даҕаны аан дойдута бэрт түргэнник хайда тураллар. Мин санаабар главное киһи үчүгэй билиилээх буолуохтаах уонна билиини ылынарга бэлэм буолуохтаах. Оччоҕо кини ханнык баҕарар хайысхаҕа үлэлээн, хамсаан, бэйэтин даҕаны, дьонун-сэргэтин да хааччыйан, бу республикатыгар даҕаны, дойдутугар да улахан туһалаах киһи буолуо. Үтүө күнүнэн мин аатым Федорова Катя Абыймыта сылдьабын. Холобур, мин араас онлайн уроктары, консультациялары ааһарбын баҕарабын. Ол эрэн биһиги улууспутугар интернет наһаа бытаан. Ханнык улууста дьаҥ? Абый улууһа. Арктика улуустарыгар хаһан түргэн интернет киирэрий уонна ханнык быһаарыылары ылыахха 2000 сүүрбэ быыл биир сыл бүтүөр дылы бу Россия үрдүнэн билигин президеммит Владимир Владимирович Путин дьаһалынан туох баар үөрэх учреждениялара, культура учреждениялара, доруобуйа харыстабылын учреждениялара бары интернекка холбононно түргэн интернет баар буолуохтаах. Конечно, биартикаҕа элбэх эргэ кыһалҕабыт диэн билис барыта спутнигынан нөҥүө барар, ол иһин бэт бытаан, ол гынан баран билигин хаҥа ньымалара туһанаммыт уже эксперимент кутухалаатыбыт. Итини бэрт түргэн түргэн гыныахпытын сөп уонна главное ыһыыратын чэпчэки гынаммыт дьон бары туһанар кыахтаныахтаах. Никитин Иванов Чурапчы улууһа Хадан нэһилиэгэ. Кэлэр кинин түһүпэ алга кыра аҕыйах оҕолордоох кыра оскуолаларга туох уларыйыы күүтэрий? Улахан уларыйыы бары уһуо. Хем бир оскуолалар ханна баҕара баар буолуохтаахтар. Атын вопрос туохха ыытар. Биһи хайаан даҕаны аҕыйах оҕолоох оскуолаларга били барыта толору средний кынабыт ту 11 класстаах кынабыт туһуохту диэн. Мин санаабар главное то биһиги оскуолаттан үчүгэй үөрэхтээх, билиилээх оҕолор тахсыахтаахтар. Ол иһин онно хааччыйарга халгы үлэ барыаҕа. Ол куман ити хайаан даҕаны ханнык баарар тыа иһигэр ханнык баарар бөһүөлэккэ дэриэбинэҕэ оскуолалар хайаан да баар буолуохтара. Меня зовут Иванова Акулина, и стало ли известно место проведения седьмых игр «Дети Азии»? Пока еще нет, но мы очень надеемся, что седьмые игры «Дети Азии» обязательно пройдут. И хотя точно понятно, что они уже не пройдут в Монголии, но мы очень надеемся, что они пройдут в установленные сроки в 2020 году. Бастатан туран биһи бу пресс-подходу биһиги юнкордарбытыгар анаан оҥордубут. Бу Ил Дархан елкатыгар кэлбит юнкордар өссө эксклюзивный материалы биһиги республикабыт правительствотын председателя председателин кытта оҥорбуттара. Онон бу Ил Дархан елкатыгар кэлбит оҕолор бу культурнай уонна деловой программаларыгар хаһан да хатыламмат үтүө өйдөбүллэри илдьэ барбыттара буолуо диэн мин эрэнэбин.